Welcome back with another episode of Before You Buy. سلام، خوش اومدید. قراره بررسی داشته باشیم روی قبل از خرید بازی لگو استار وارز skywalker saga که قرار بریم ببینیم آیا ارزش خرید رو داره. نظر جیک از کانال گیمر ANX چیه؟ قراره ویدیوشو ببینیم، یه نیمچه ترجمه روش داشته باشیم. با نظرش خیلی موافقم. اکثرا یه قبل از خریده، قرار نیست بررسی باشه، قرار نیست چیز دیگه باشه. و خب بازی لگو رو اگه بخوام راجعش توضیح بدم، بازی‌های خیلی خاصی ان، بازیایی که روی دوره ایکس باکس 360 بازی می‌کردم. خیلی خوشحال شدم تا شنیدم این بازی داره میاد. خودم خیلی هایپم که برم بخرمش. هر چی که باشه. اصلا جالبه بدونید اصلا طرفدار استار وارز نیستم و حتی بعضا ازش بدم میاد، ولی بازی‌های لگو رو خیلی دوست دارم چون یه چیز جدید، ویژگی خاصی رو میاد اضافه میکنه. گیم پلی خاصش، باس فایت های خاصش. روی 360 بود که جوراسیک ورلد یادم بازی میکردم، یه بتمن بود، لگو بتمن بود بازی میکردم، یه دونه اونجرز بود، اسپایدرمن توش بود بازی میکردم، خیلی کیف میداد. لگوهای اونطوری بود و من خیلی دوست داشتم. یعنی من روی 360 به نظرم هرچی لگو اومده رو بازی کردم، خیلی هم حال کردم. متاسفانه توی چند ساله اخیر بازی لگویی ندیدیم، ولی حالا لگو استار وارز skywalker saga اومده و نسخه جدیدی از این مجموعه رو داره به نمایش میگذاره که این بار رفته سراغ استار وارز. قراره استار وارز رو ببین. من چون خیلی استار وارزی نیستم، نمیدونم راجع به چی هست، داستانش ادامه است، همونه، فیلم قبلشه، خلاصه داستانش طبق چی پیش میره رو نمیدونم، ولی بریم ببینیم که نظر جیک راجبش چیه. یه برگشتیم به یه قسمت دیگه از بیفور یو بای که یه سری گیم پلی و اینا به از بازی‌های جدید بهتون نشون میدیم. جیک همو خب میگه بازی استار وارز skywalker saga اومده، لگو استار وارز skywalker saga اومده. آره میگه و خیلی گذشته از وقتی که قبلیه رو داشتیم، بازی قبلی لگو رو داشتیم. And they're really special and significant. If you're a bit older, you might think it's just another licensed product game, but since it's like the PS2 GameCube days, the Lego Star Wars games were like a powerhouse for younger fans. میگه که اگه بزرگتر باشید، از آدمای بزرگ باشید به قولی، شاید واسهتون جذاب نباشه، یه چیز مسخره همینجوری باشه، اما واسه فنای نسبتاً جوانتر، برفرض 15 18 اینا 10 بعضن بازی‌های لگو رو خیلی بازی‌های کودکای مثلا 7 سال اینا، چون کنسول که کلاً بالاتر 7 سال اجازه داشتنشو داره، کودکای 7 ساله 10 ساله اینا بازی میکنن و گفت احتمالاً خیلی واسهتون جالب بوده که حالا اومده. It's like a whole cultural avenue of gaming that is very often ignored or at least underrated. Lego Star Wars games are more legit than people realize. It's like video game comfort food. آره میگه لگو خیلی موقع جدی گرفته نشدن، عموما در واقع مردم بهشون ایگنورشون کردن، توجهی نکردن، ولی همیشه یه بخش جدا نشدنی از ویدیو گیم بوده. میگه الان استار وارز ها رو اومدن همه چیزای استار وارز رو توی این بازی جا دادن. Into one game, from the prequels to the originals to the new sequels, which not all of them got their own standalone games. It's got all the ups and downs of Star Wars, as well as tons of vehicles and. میگه یه عالمه وسایل حمل و نقل و اینجور چیزا وجود داره. آره میگه این یه چیز مثل دنیای اوپن توری توش وجود داره این بار. یه گالاکسی مپ دارین، سیاره های مختلف دارین. یه چیز خیلی دیوونه کننده. 400 تا کاراکتر داره، میتونین انتخاب کنین هر حالا بسته به مراحلی که میرید. میگه آره تاثیرگذاره واقعا. Like kind of padded and filled with unnecessary and sometimes boring stuff in spots. یه البته با یه سری چیزای خیلی نالازم و خسته کننده ای هم بعضی جاهاش پر شده. I think overall players who want this type of thing. اما میگه در مجموع پلیرها و بازیکنایی که این سبک رو میپسندن میگه احتمالاً راضی خواهند بود که بپرن تو بازی و حال کنن.
if you're going to go through it with like a child or a friend. آره میگه مخصوصا اگه که بخواید با یه مثلا اگه حالا آدمی هستید که بچه داری، فرزندی دارید، یا خودتون بچه اید بازیش بکنید، یا به قولی با دوستتون بازیش بکنید. A loved one or whatever. It's good for a couple of laughs and some good Lego Star Wars good times. آره میگه از این زمانهای لگو استار وارز هایی که میخندید، فانه، با حال جوکای چیزم داره. حالا این تیکش خودم اضافه کردم، جوکای لگو هم داره. میگه این فوتیجی هم که داریم میبینید از روی ایکس باکس سریز ایکس. هم قبلش یه چیزی بگم، چون من سیستمم ضعیفه، ممکنه یه ذره افت فریم تو ویدیو باشه. مشکل ویدیو، مشکل اون تصویر ضبط شده چیز نیست. From the main menu, you can access basically the starting film from each trilogy. And then by playing through, you subsequently unlock the next one. Like finishing A New Hope unlocks Empire Strikes Back, that kind of thing. Now, می هر چی تر برین سن یه سری چیزای دیگر آنلاک می‌کنید، یه سری کاراکترهای دیگر آنلاک می‌کنید. new Lego Star Wars campaigns. They're not just like dumping the old ones in here. میگه یه کمپین جدید رو نسبت به لگو استار وارز قبل داره. Each movie is represented with its own unique adventure. میگه هر فیلمی یه داستان خودش رو داره، ماجراجویی خاص خودش رو داره. Each one can last you a few hours depending on how you play. میگه بعضیشون میتونه تا چندین ساعت طول بکشه بستگی به نوعی که بازی میکنین. Now the Lego Star Wars core gameplay remains the same, but میگه البته گیم پلی ثابت لگوها همونجوری مونده. updated. یه ذره تغییر کرده. Punch stuff to make it explode into Lego pieces. You build stuff and you fight enemies and do platforms. میگه پلتفرمینگ داره، بیلدینگ داره. Stuff is the same. میگه اینا همون چیزای قدیمی هن دیگه. Shooting combat is now like over the shoulder style and feels more like a traditional third person shooter. خب میگه که شوتینگش اینجوری شده مثل بازیای همون شوتر سوم شخص خودمون شده. There's also like a light cover system where characters will automatically snap to cover and you can switch to other cover spots by pointing at it and pressing a button. خب میگه یه جایی هم مثل این که وجود داره که میتونید کاراکترتون رو بهشون سویچ کنید با زدن یه دکمه. Aiming is pretty decent and certain characters can do special cool trick shots. Feedback feels pretty decent and stormtroopers like hilariously will stumble around when you shoot them and it's actually pretty satisfying to pop their helmets off. Now shootouts from میگه که خیلی کیف میده که مثلا شوتینگش فانه دیگه، کلهاشون رو بکنی کلاهاشون کنده میشه و گو حس خوبی رو در مجموع میده. cover are usually kind of messy though because the actual cover system itself is rough and a lot of enemies just run at you but it works sometimes. That might sound like I'm یه کاور سیستمش هم خیلی به درد نمیخوره. I don't know, I'm just doing my job. If you're playing with your 8-year-old kid, that kid is not going to care about a rough around the edges cover system. آره راست میگه دیگه. اگه دارید با بچه 8 ساعتون بازی میکنین قطعا به این چیزا اهمیت نمیده. Like that, it's worth pointing out. Droids are still mostly in charge of opening doors and unlocking things, but like man, oh man, the melee, especially for like characters with lightsabers, has been updated quite a bit. You can now do combos and it really changes things up. میگه این شمشیر نورانیا چیزش کامبتاش خیلی بهتر شده. Dudes, you can pop them up into the air, you can ground slam, and there's way more room to make combat a little more engaging. آره میگه کامبت رو میتونه خیلی درگیرتر بکنه. And some enemies even hit you with a big attack that you can actually counter. It's way more room to make combat a little more engaging. Some enemies can block, so you'll need to combo them. And some enemies even hit you with a big attack that you can actually counter. It's all super basic. میگه همه اینا بعضیا بلاک میکنن، بعضیا ضربه‌های هیوی میزنن، دمیج زیادی بهتون میزنن و اینجور چیزا، ولی در کل با خیلی چیز پیچیده‌ای نیست. چرا؟ میگه که به خاطر اینکه بازیه که واسه تمام سنین ساخته شده و به قولی باید همه بتونن ازش لذت ببرن، چه از اون بچه 8 ساله چه تا اون مرد برفرض 50 ساله یا دختر 8 ساله تا زن 50 ساله. بعد همه بتونن از این بازی لذت ببرن در هر سطح و چیزی که در توانشون هست. Base level stuff because people of different age groups have to be able to grasp it, but it's a nice step up and really makes a difference during boss battles. میگه اما تو باس فایتاش خیلی بهتره. Lightsaber fights. It's a good satisfying improvement and it's pretty fun.
Now, the only thing that bothered me about combat is that your AI-controlled companions are absolutely mindless. Like, way more than they should be, and way more than they have in the past. To the point where most of the times they just stand there, barely helping out in combat. میگه این AI هم که بهتون قرار کمک کنن تو مبارزات اصلا کمک نمیکنن. عملا یه مجسمه یعنی کنار همجوری وای میسن نگاه میکنن. میگه انگار گلیچی و باگی به نظر میاد. But they mostly just stand around in the middle of the action, and it was really distracting. It's definitely much stronger as a cooperative experience, which, as far as I know, is only good old-fashioned couch co-op, drop-in, drop-out, split-screen, old-school style. The other big addition is larger. مثل این که گفتش اگر بخواین آنلاین بازیش کنید مثل سبکای به قول قدیمی طور که صفحه 2 نصف میشه مثلا یه چیزی مثل It Takes Two برفرض. اما خب It Takes Two کلا جدا بود بحثش. Now sometimes it's pretty overwhelmingly big. So right from the start, like right outside Luke Skywalker's childhood home, there's a sprawling area with things to find and people to talk to and side quests to complete that usually nets you mini kits and stuff like that. Then pretty much every time you progress, you can find yourself in a new explorable area. میگه خیلی محیط بزرگی داره بیرونش. هر وقت برید بیرون که کوئستای مختلف، چیزهای مختلفی دارین و هر وقت که شروع می‌کنین می‌بینین که یه سری چیزا رو اصلا نرفتی سراغش، یه مکان بزرگی دارین واسه جستجو کردن. و خلاصه بازی پروپیمونیه. I'm talking like all of Cloud City, Mos Eisley Spaceport, Naboo, Jakku and Nema Outpost. مناطقشو گفت همشون کلی پر از چیزن، کلی NPC، کلی وسایل و این چیزا. Qui-Gon and Jar Jar Binks like in the woods. That whole wooded area is like a big open playable explorable area. It's wild. It's a lot and all skippable if you want to just play through the main quests. It just means you have to usually run a long distance to the next thing. And the same goes for میگه اما مثلا بخوایم بریم سری دیگه و خیلی چیز کنین تا برسین. Space regions. Before flying down to a planet for a main quest, you can freely fly around. مین کوست داشت بعد سیاره به سیاره بشیم و میگه این بین سیاره رفتنش ذره زیادی طول میکشه. میگه ولی حالا واسه اینکه توی این راه هم حوصله سر نره بازی یه سری چیزایی گذاشته که باش سرگرم شین تو این بولی اسپیس شیپی که دارین و یه سری مراحل و کوستای فرعی گذاشته میتونید برید انجام بدید. A floating droid that'll give you a little side quest. There is a staggering amount of stuff to do. Just for me personally, though, it got a little repetitive. There are so many Easter eggs and references in the dialogue and the side quests and good jokes, but on the game. میگه خیلی استراگل خوبی داره، جوکای خوبی داره، گیم پلی خوبی داره، همه چی نسبتا خوبه، اما after a while it got stale and when نمیگه که گیم پلیش اما چیز نیست، من اشتباهی کردم، اما میگه اما گیم پلیش خیلی اونجوری نیست. like my fourth open-ended area, I was pretty much tapped out and just didn't want to see anymore because it felt a little repetitive. That being said, I still got a little bit of a joy hopping on a speeder and cruising around just to check out the environment for a second. It's all just a massive collect-a-thon. Now, your mileage is going to vary. It depends on your tastes. I got bored of this after a while, but I know a lot of people do not. And if you are a classic Lego game collector, brick hunter, man, this game is designed for you and gives you a ton. Of course, a lot of this is grinding out, collecting stuff for free play mode, where you could just use whatever ship you want that you unlocked and play as whatever character you want. That's a normal Lego game type thing, but now you also get the skill tree, where you can dump collectibles into tree branches for each specific type of character. خب میگه که این چیزایی که تو بازی جمع میکنید میتونید اصلا اینا رو اهمیتی نذارید و همینجور به راه خودتون ادامه بدید، بخش عادیشو ادامه بدید، همه نسبتا کاراکترهای خوبی هم میتونید، اما یه درختی مثل این که داره که پولا و چیزایی که جمع میکنین و میریزین اونجا، بعد میتونید کاراکترهای مختلف رو باز کنین. گوسه اونایی که طرفدار لیگوان خیلی باحاله. Jedis, protocol droids, bounty hunters, stuff like that. More health, better attacks, faster force powers. آره قدرتشون بالاتر میره. Is really necessary. Like it all feels optional. میگه اما همش آپشناله، قرار نیست همه اینا رو بدی. With like a new hint and rumor system and stuff, and it's all just kind of fluff, but it can be a nice thing to work through. I actually, though, found myself forgetting about it throughout the main quests, which kind of shows how unnecessary it is to progress,
But again, I think it's more about the fun of the collecting, the thrill of the collecting. میگه این سکه ها اینا من خیلی دنبالش نبودم. وقتی میخواستم برم دنبال مین کوست اصلا دیگه اینا رو نگاه نمی‌کردم، اما خب کل لگوها روی این کالکتینگاشه. To me, and my memory of the games is a bit fuzzy, it seems like the most all-encompassing, comprehensive Star Wars game ever. It's a massive celebration of all of it. It pokes fun of all of it, and it doesn't take itself too seriously. But it still feels like a labor of love for the whole franchise, warts and all. You know, to run around as Jango Fett, or fight Kylo Ren, or fight Darth Maul as Qui-Gon Jinn, all of it hits real good. اما با هر چی هم که مشکل داشته باشه، حالا کاراکترهای استار وارز من نمیشناسم، اما این کاراکتری که گو باشون بجنگی دوباره چیزش ببینینشون، همش حس خیلی خفنی بهتون میده. It's just like goofy little Lego people. It still works and feels like a genuinely satisfying Star Wars experience. میگه خیلی حال That میده. might sound cheesy, but hey, like I'm a diehard lifelong Star Wars fan, and no, I will not debate or read comment sections about it. I know. Still, it's definitely something I'd recommend mostly for the big Lego game collector addicts and people with kids or drunk nostalgic. میگه کلا واسه اونایی که خیلی طرفدار بازی لگو جمع کردن و اینجور چیزاشن توصیهش میکنم، واسه بچه‌ها توصیهش میکنم. As a somewhat adult man playing this game in solitary confinement, I had fun, but I can see it drying up a bit. میگه واسه یه مرد بزرگی مثل من بازی کردنش خیلی فاین بود، اوکی بود، ولی بعضی جا هم از اون تب و تابش میافتاد. Still, like I said, it's good stuff. I think if you were looking forward to this, it's exactly. بعد میگه دقیقاً اگه دنبال اینا میگردین دقیقاً چیزیه که به دردتون میخوره. دنبال اینجور بازی هستی دقیقاً چیزیه که به کار شما میاد. You were hoping for. If you saw the trailers and you saw big worlds, a million Star Wars characters, and playing through all the movies, you get exactly. میگه آره دقیقاً چیزی که توی تریلرها دیدید، گیم پلیش، دنیای بزرگش، کاراکترهای مختلف رو جاشون بازی کردن، همه اینایی که گفتید رو دقیقاً توی این بازی تحویل میگیرید. It's a bit different than previous games. It axes a few things some people might miss, but it adds a metric boatload of just Star Wars stuff, Star Wars goodness. And that's awesome, man. But that's a brief look at Lego Star Wars The Skywalker Saga. I want to hear what you guys think. This game is releasing this week. خب و اما تموم شد. نظرش هم گفت اگه نظری راجبش داری نسبت به چیزایی که گفت و منم نصف و نیمه تا اونجایی که شد ترجمه کردم، بیس کارو واسه نروردم، نظرتون چیه؟ به نظرتون میرید بخرید یا نه؟ من با اینکه اصلا با استار وارز حال نمیکنم ولی با لگو حال میکنم و گیم پلیش حال میکنم، با لگو استاف تور به قول خودش حال میکنم و من یعنی زیر نظرش دارم که برم سراغش. بازی جالبی به نظر میاد، مثل همه لگوهای دیگه است، بازی فانیه، مخصوصا اگه جوکاشون متوجه بشید. حالا خیلی جوکایی که تو زبان انگلیسی گفته میشه شاید واسه ما جذاب نباشه، ولی بازی فانیه، قطعا باش حال خواهید کرد، ساعت‌های خوبی رو خواهید گذروند. اگه میخواید بازی باشه که بازی خانوادگی طوری باشه، با برفرض چه میدونم بچه دوستتون، بچه فامیلتون بازی کنید. اگه خودتون بچه دارید میتونید باش این بازی رو بازی کنید. اگه خودتون بچه اید میتونید از باباتون درخواست کنید براتون بازی رو بخره، قطعا به کارتون میاد. بازی لگو ستار وارز در واقع skywalker ساگام نبود، ساگا بود. و امیدوارم که دوست داشته باشید. کانال لاف گیم رو میتونید در توییتر، اینستاگرام، یوتیوب ببینید و تماشا کنید و دنبال بکنید. حالا یوتیوب هم سابسکرایب بکنید، اونور فالو بکنید، هرچی خودتون دوست دارید. ریمی تمام بالا نمایش داده میشه. برای حمایت مالی میتونید بهش سر بزنید. هر ساعت که دوست داشتید از برنامه حمایت مالی بکنید که باعث خفن تر شدن کار ما و ساختن محتوای بهتر و خفن تر میشه. ممنون که تا آخر این ویدیو هم همراه بودید. تا یه ویدیو دیگه از کانال لاف گیم، بدرود.